Prelazak. Preko ulice Hod. Iznad tebe nebeski svod. Otvoren kao karata špijun. Zeleno je upaljeno. Kratki blještvo. Stepenište stiže do kioska. Jednim pogledom skida sve nas. Eksis restoran. Po izlogu. Pokretne glave primiču sa tanjirima. Ritual uzimanja hrane u stojećem stavu i savode. Na vrhu ulice svetlice reklame i gužva prolaznika kasnog popodneva. Toliko mnogo ljudi ne uspeo da izbegne. Slušali? Ravnodušno liste knjige.